Pembacaan manaqib Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi yang dibacakan Al-Mukarram Guru Afifuddin Zakaria. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahhabil karim alladzi ikhtassa man syaa'a min 'ibadihi bil mahabbati was sa'adah فأكرمهم بقربه ومحبته واصطفاهم من خلقه وجعلهم أخيارا وسادة فهم دعاة الخلق إلى الله وهم الهداة القادة والصلاة والسلام على خير مبعوث وأكرم رسول جاء بالخير والسعادة سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد أفضل عبد أحبه الله وأعطاه مراده خصه بالشفاعة العظمى والمقام المحمود والدرجة العالية والوسيلة فيا لها من سعادة صلى الله وسلم عليه وعلى آله الكرام الأخيار القادة وأصحابه الأعلام مصابيح الهدى والنجوم الوقادة وتابعيهم بإحسان إلى يوم القضاء والشهادة أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن من عباد الله عبادا يغبطهم الأنبياء والشهداء قيل من هم يا رسول الله لعلنا نحبهم قال هم قوم تحابوا بنور الله على غير أموال وأنساب وجوههم نور وهم على منابر من نور لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا هزن الناس رواه النسائي وابن حبان في صحيحه. Setengah daripada Aulia Allah dan Ahlul Bait atau zurriyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Al-Qutbul Mali wal Imamul Wali Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh Al-Habsyi sahibul Maulid, pengarang dan penyusun kitab Maulid Simtud Durar atau Maulid Al-Habsyi. Al-Habib Ali Al-Habsyi radhiyallahu an dilahirkan pada hari Jumat tanggal 24 Syawal 1259 Hijriah atau 17 November 1842 Miladiah di Gasam, sebuah kota di negeri Hadramaut. Ayah beliau bernama Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Muhammad bin Husain bin Ahmad sahib Syi'ib bin Muhammad Asghar bin Alwi bin Abi Bakar Al-Habsyi bin Ali bin Ahmad bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khali Ghasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Ali bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ibu beliau bernama Syarifah Alawiyah binti Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Al-Habib Ali Al-Habsyi dibesarkan di bawah asuhan dan pengawasan ibu yang bernama Syarifah Alawiyah
binti Husin bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Pada usia yang sangat muda beliau telah mempelajari mengkhatamkan Al-Quran dan berhasil menguasai ilmu-ilmu zahir dan batin. Sebelum mencapai usia yang biasanya diperlukan untuk itu. Oleh karenanya, sejak itu beliau diizinkan oleh para guru-guru dan pendidiknya untuk memberikan mau'izah, tausiyah dan pengajian-pengajian di hadapan khalayak ramai. Sehingga dengan cepat sekali beliau menjadi pusat perhatian dan kekaguman serta memperoleh tempat terhormat di hati setiap orang. Kepada beliau diserahkan tampuk kepemimpinan tiap majelis ilmu, lembaga pendidikan serta pertemuan-pertemuan besar yang diadakan pada masa itu. Selanjutnya beliau melaksanakan tugas suci yang dipercayakan kepada beliau dengan sebaik-baiknya, menghidupkan ilmu pengetahuan agama yang sebelumnya banyak dilupakan, mengumpulkan, mengarahkan dan mendidik para santri dan pelajar agar menuntut ilmu agama, di samping membangkitkan semangat mereka dalam mengejar cita-cita yang tinggi dan mulia. Untuk menampung mereka para santri dan pelajar dibangunlah Masjid Ar-Riyadh di kota Siun di Hadramaut. Pondok-pondok dan asrama-asrama yang diperlengkapi dengan berbagai sarana untuk memenuhi keperluan mereka, termasuk soal makan dan minum, sehingga mereka dapat belajar dengan tenang dan tentram, bebas dari segala pikiran yang mengganggu, khususnya yang bersangkutan dengan keperluan sehari-hari. Asuhan beliau seperti ini telah memberinya hasil kepuasan yang tidak terhingga. Dengan menyaksikan banyak sekali di antara murid-murid beliau yang berhasil mencapai apa yang dicita-citakannya, kemudian meneruskan dan menyiarkan serta menyebarkan ilmu yang telah mereka peroleh. Bukan saja tersebar di daerah Hadramaut, tapi juga tersebar luas di beberapa negeri lainnya di Afrika dan Asia, termasuk di Indonesia. Al-Habib Ali sendiri telah menjadikan dirinya sebagai teladan terbaik dalam menghias diri dengan akhlak yang mulia, di samping kedermawanannya yang terkenal di mana-mana, serta kewibawaannya yang merata, baik di antara tokoh-tokoh terkemuka maupun masyarakat awam, sehingga setiap kali timbul kesulitan di antara mereka, niscaya beliau diminta tampil ke depan untuk menyelesaikannya. Banyak sekali ucapan dan perkataan Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi yang dicatat dan dibukukan, di samping tulisan-tulisan beliau yang berupa pesan-pesan ataupun surat menyurat dengan para ulama-ulama di masa hidupnya. Juga dengan keluarga dan kerabat, kawan-kawan serta murid-murid beliau yang semuanya merupakan perbendaharaan ilmu dan hikmah yang tidak ada habisnya. Di antara karangan dan susunan beliau yang sangat masyhur dan terkenal dan dibaca pada berbagai kesempatan di mana-mana, termasuk di kota-kota dan di pelosok daerah dan negeri yang ada di Indonesia, ialah risalah yang berisi kisah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberi judul Simtud Durar fi akhbari maulidi khairil bashar wa ma lahu min akhlaqin wa awsafin wa siyar. Artinya untayan mutiara, kisah kelahiran manusia utama dan akhlak, sifat-sifat dan riwayat hidupnya, atau yang terkenal dengan nama Maulid Al-Habsyi. Kitab Maulid Simtud Durar atau Maulid Habsyi ini ditulis oleh Al-Habib Ali ketika beliau berumur 68 tahun. Pada hari Khamis 26 Safar 1327 Hijriah, Habib Ali mengimlakan memulai Maulid Simtud Durar. Setelah memulainya dengan bacaan basmalah, diteruskan dengan Alhamdulillahil Qawi Sultanuh Al-Wadhihi Burhanuh, sampai dengan ucapan beliau, wahwa min fawqi ilmi ma qad ra'athu rif'atan fi syu'unihi wa kamala.
Beliau kemudian memerintahkan agar tulisannya itu dibacakan kepada beliau. Setelah pendahuluan muqaddimah yang berupa khutbah itu dibacakan, beliau berkata, "Insya Allah, aku akan segera menyempurnakannya. Sudah sejak lama aku berkeinginan untuk menyusun kitab maulid." Kemudian dalam majlis lain, Habib Ali mengimlakan maulidnya kembali, mulai dari kata-kata Subhanalladzi abraza min hadratil imtinan sampai wa yuktabu biha bi'inayatillahi fi hizbih. Pada hari Selasa awal bulan Rabiul Awal 1327 Hijriah, beliau menyuruh agar maulid yang telah beliau tulis dibaca Beliau membukanya dengan surah Al-Fatihah. Kemudian pada malam Arba 9 Rabiul Awal, beliau mulai membaca maulidnya di rumah beliau. Setelah maulid itu disempurnakan, beliau berkata, "Maulid ini sangat menyentuh hati karena baru saja selesai diciptakan." Pada hari Khamis 10 Rabiul Awal, beliau menyempurnakannya lagi. Pada malam Sabtu 12 Rabiul Awal 1327 Hijriah, beliau membaca maulid tersebut di rumah muridnya Sayyid Umar bin Hamid As-Sagab. Sejak hari itu Al-Habib Ali kemudian membaca maulidnya sendiri, Simtud Durar atau Maulid Al-Habsyi. Yang sebelum itu beliau membaca Maulid Ad-Dibai. Maulid Simtud Durar ini mulai tersebar luas di Siwon, juga di seluruh Hadramaut dan tempat-tempat lain yang jauh. Maulid ini juga sampai ke tanah Haramain yang mulia, Yaman, Afrika dan Indonesia. Disebutkan bahwa Maulid Simtud Durar pertama kali dibaca di rumah Al-Habib Ali Al-Habsyi, kemudian di rumah murid beliau Sayyid Umar bin Hamid As-Saghab. Para sahabat beliau kemudian meminta agar Habib Ali membaca Maulid Simtud Durar di rumah-rumah mereka. Berkatalah Habib Ali kepada mereka, "Selama bulan ini, setiap hari aku akan membaca Maulid Simtud Durar di rumah kalian secara bergantian." Pada tanggal 27 Sya'ban 1327 Hijriah, Sayyid Hamid bin Alwi Al-Bar akan pergi ke Madinah Al-Munawwarah untuk ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia membawa satu naskah Maulid Simtud Durar yang akan dibacanya di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa sangat senang. Setengah daripada perkataan Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, dakwahku akan tersebar hingga ke seluruh alam semesta. Maulidku ini akan tersebar di tengah-tengah masyarakat, akan mengumpulkan mereka kepada Allah dan akan membuat mereka dicintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengah daripada perkataan Habib Ali Al-Habsyi, jika seseorang menjadikan kitab maulidku ini sebagai salah satu wiridnya dan menghafalnya, maka rahasia sir Al-Habib sallallahu alaihi wasallam akan nampak pada dirinya. Aku yang mengarangnya, aku yang mengimlakannya. Namun setiap kali kitab ini dibacakan kepadaku, dibukakan bagiku pintu untuk berhubungan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujianku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat diterima oleh masyarakat. Ini karena besarnya cintaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam surat-suratku ketika aku menyifatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah membukakan kepadaku susunan bahasa yang tidak ada sebelumnya. Ini adalah ilham yang diberikan Allah kepadaku. Setengah lagi daripada perkataan Al-Habib Ali Al-Habsyi, munculnya Maulid Simtud Durar di zaman ini akan menyempurnakan kekurangan orang-orang yang hidup di zaman akhir. Sebab pemberian Allah kepada orang-orang yang terdahulu yang tidak didapatkan oleh orang-orang di zaman akhir tidaklah sedikit. Namun setelah maulid ini datang, ia akan menyempurnakan apa yang telah terlewatkan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menyukai maulid ini. Maulid Simtud Durar ini aku mengarangnya atas niat yang baik.
dan tidak diragukan lagi bahwasanya roh Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir di ketika dibaca maulid ini. Setengah daripada perkataan Al-Habib Ali, wahai manusia, jika engkau melihat dirimu senang pada kebaikan dan bersemangat untuk beramal, maka itu merupakan tanda bahwa engkau adalah seorang ahli khair atau orang yang baik. Ucapan dan perkataan orang-orang saleh adalah obat hati. Jika riwayat hidup orang-orang yang arif billah dibacakan kepada orang-orang yang beriman, niscaya iman mereka kepada Allah akan semakin teguh. Tidak ada yang menyebabkan manusia rugi kecuali enggannya mereka mengkaji kitab-kitab sejarah kehidupan orang-orang saleh. Seorang manusia hendaklah tidak membiarkan waktu-waktunya lewat sia-sia, tetapi hendaklah ia membaginya untuk belajar dan mengajar, membaca Al-Quran, berzikir dan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perbanyaklah membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah diriwayatkan bahwasanya barang siapa bersalawat kepada beliau ketika berdiri akan diampuni sebelum duduk. Dan barang siapa bersalawat ketika duduk akan diampuni sebelum berdiri. Setengah lagi daripada perkataan Al-Habib Ali Al-Habsyi, barang siapa membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, maka ia seperti menunaikan ibadah haji dan umrah. Dan barang siapa membaca assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, maka ia seperti menziarahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa membaca assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, maka ia seperti menziarahi seluruh hamba-hamba Allah yang saleh. Setengah lagi daripada perkataan Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, wa a'zam karamah lana zikrun nabiyil karim asana ala zikrih wa hubbih nuqim. Artinya paling besar kemuliaan bagi kita yaitu menyebut dan mengingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selalu istiqamah atas menyebut dan mengingat dan mencintainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyi kama majma'il maulid yujallil kurub. Da waqtu taubatik yal 'asi idza batatub. Da waqtu aubatik ya syarid idza bata'ub. Da jama' la syakka tughfar bihi jami'uz dzunub. Artinya tidak ada perkumpulan yang menghilangkan kesulitan sebagaimana perkumpulan maulid. Inilah saatnya bertaubatnya, wahai orang-orang yang maksiat. Inilah waktu kembalinya, wahai orang-orang keluar daripada taat kepada Allah Ta'ala. Inilah perkumpulan yang tidak diragukan lagi bahwasanya segala dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kalamil Habib Ali Al-Habsyi rahimahullah, ahsanu madaih bil Habib sallallahu alaihi wasallam madaihul Busiri wa man ba'dahu al-Bur'i wa man ba'di an-Nawaji. Kalamul Busiri kharaja min qalbi muhibbin sadiqin, wa idza kana syi'ru min qalbi sadiqin yaqa'u lahul qabul. Artinya sebagus-bagus pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pujian-pujian yang dikarang oleh Imam Al-Busiri, di antaranya kitab Al-Burdah. Setelah itu adalah pujian-pujian kepada Rasulullah yang dikarang oleh Al-Bur'i dan kemudian An-Nawaji. Perkataan Imam Al-Busiri atau pengarang Burdah
adalah keluar daripada hati orang yang cinta yang benar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila adalah syair itu keluar dari hati orang-orang yang benar cinta kepada Rasulullah, niscaya perkataannya itu diterima, syairnya itu diterima oleh orang. Pada tahun-tahun terakhir kehidupannya, penglihatan Al-Habib Ali semakin kabur. Dan 2 tahun sebelum wafatnya, beliau kehilangan penglihatan. Menjelang perpindahan beliau ke negeri akhirat, tanda yang pertama yang nampak adalah istilam, atau ada suatu datang hal. Ini berlangsung selama 70 hari hingga kesehatan beliau semakin memburuk. Akhirnya pada waktu zuhur hari Ahad tanggal 20 Rabi'us Tsani 1333 Hijriah, beliau berpulang ke rahmatullah dengan umur beliau 74 tahun. Bertepatan tanggal itu dengan tahun Masehi, yaitu 7 Maret 1915 Masehi. Dan waktu asar keesokan harinya jenazah beliau diantarkan ke kubur dalam satu iringan-iringan yang tidak ada awalnya dan akhirnya. Setelah sholat jenazah di hadapan Masjid Ar-Riyadh yang diimami oleh anak dan khalifah beliau Al-Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, jenazah beliau dikebumikan di sebelah barat Masjid Ar-Riyadh di kota Sigon Hadramaut. Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar wa askinhu al-firdausal a'la ma'al مقربين الأخيار والحقوا بيده المختار وتغمده بالرحمة والمغفرة آناء الليل والنهار برحمتك يا رحيم يا غفار. أدخل اللهم عليه في قبره الروح والريحان والفسحة والرضوان والبشارة والأمن بجوارك في رفيع الجنان إنك كريم منان. اللهم انفعنا ببركاته وانفحنا من نفحته وأمدنا بمدده واشرنا بزمرته من غير سابقة عذاب ولا حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.